Мишо һәм Робин. Алға, ҡарышлауыҡ артынан. Сәләм, дуҫтар. Бөгөн һеҙ бик сәйер күренәһегеҙ, баш түбән. Йә, ниндәй мажара уйлап таптығыҙ тағы? Робин, уйыңды әйтәһеңме? Робин! Тауыш бир әле, малайҙар! Белмәйем, нимә булғандыр, тик миңә берәү ҙә иғтибар итмәй. О, рәхмәт, Мишо. Мин дә һине яратам. Һин Робин ҡайҙа тип һорайһыңмы? Ҡарышлауыҡты тоторға маташа ахыры. Һинең дә ҡарышлауыҡты тотҡоң киләме? Тик бесәйҙәр... Мишо! Робин! Мишо тим. Ой, малайҙар, ныҡ бәрелештегеҙме? Эйе, мин уны күрҙем. Ул ана тегендә шыуышып китте. Юҡ, юҡ, икенсе яҡҡа. Таптыңмы ҡарышлауыҡты? Юҡ, Мишо, был ҡарышлауыҡ түгел. Был күсмә-күс. Ҡайҙа булды икән ул ҡарышлауыҡ? Нимә тиһең? Мишо, көтөп тор. Ҡарышлауыҡ ҡыуаҡлыҡта тиһеңме? Дуҫтар, был... Ярай, ярай. Ой, Робин! Юҡ, Мишо, ҡарышлауыҡ түгел шул, был бал ҡорто. Эйе, бал ҡорто бик ауырттырып саға. Эйе, быныһы ҡарышлауыҡ. Алға, ҡарышлауыҡ артынан. Нисек инде ҡасты? Әле генә бында ине бит. Чип-чип-чип-чип-чип-чип. Ҡасманы ул, Робин. Ҡарышлауыҡ үҙе үргән йомортҡаһына йәшенде. Эйе, Миша, был уның яңы өйө. Тиҙҙән ул унан сығыр, тип уйлайым. Ах, ниндәй матур күбәләк! Был мажара ла бик матур булды. Хушығыҙ!